Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫыннисем, хаклӑ ентешсем. Сире Республика кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Ку уяв тӗрлӗ ӳсӗмлӗ, тӗрлӗ нациллӗ ҫынсене, тӗрлӗ тӗне ӗненекенсене, тӗрлӗ политика шухӑшлисене тата тӑван республикӑна аталантарассишӗн тӑрӑшакансене пӗрлештерет. Паянхи Чӑваш Ен ҫирӗппӗн аталанакан регион. Кунта йӑла-йӗркесене, ӑс-хакӑлпа культура пуянлӑхне упраҫҫӗ. Республикӑн малашлӑхӗ пур. Эпир хамӑр республикӑпа, унӑн мухтавлӑ историйӗпе тата хальхи ҫитӗнӗвӗсемпе мӑнаҫланатпӑр. Тӑван республика аталанӑвне тӗпе хывнӑ пур ҫынна та тав тӑватӑп. Ӗҫченлӗх, хамӑр вӑя ӗненни пире вӑй кӳреҫҫӗ, хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ, малашлӑха хӑюллӑн пӑхма хавхалантараҫҫӗ. Пурне те палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫламашкӑн ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатӑп.